Lo ngumhlobo wami wakudala uMbisu. Umuntu omane ezovakasha ngelo xesha lithile. Eyona nto ndiyithandayo ngaye ngumuntu ongazifuniyo izinto ezimbi. Ngumuntu oxoka kakhulu kwaye ligwala elikhulu. Ndikhumbula sisakhulu singumtya nethu ubhuti wam uThabo esaphila kulo mhlaba. Kodwa ubanqinisa umntakokweni abe ngoba ehlala endiza. Yefethu subani siniwe kosani xa ungamxeleli. Uzoxela sani. Qhatheke kaThephisi kukude esibhedlela. Kwathi sisancokola njalo kwafika uThabo. Naye wayesemncinci kakhulu kodwa izenzo zakhe zazibonakala ukuba uzoba ngumgulukudu. Zimthano yikani. George, chika le ntwana. Ndichika sani. Hayi, yakuthiwa ungalwi ekhaya. Yekani nina niyoyikani. Mavusitupe isibhamu sikabhuti wakho wadubula inja. Nyani sani. Ithula ningaxeleli bango, bandiyazazi nini, bandiyaxela. Ndizoba ngotsotsi nini ndizobanjwa. Ke mna ndincamisa ukuhle iso. Hayi, thini kodwa mntasekhaya? Thini kodwa mntasekhaya? Thini? uThabo wayengafuni nova ngabantwana bakowabo. Into endandiyithanda ngaye, wayendithanda kakhulu njengomninawa wakhe. Wayethanda undibela izithuthuthu, iimoto zamacingo nezinye izinto esasikhula sidlala ngazo. Kodwa ukufa kwakhe zange beyilozi, yaba yilesini ezimpilweni zethu. Access joka kabiyam. Njayam. Usagrade mkamyam. Igrade bra. Yini? Yo, kawusho mkamyam. Usakhona mntana kona ukuhle. Ukuhle? Yeah. Hayibo. Ngokwamoyika sisakhula. Hayi nkabiyam man. Hey. Hayi ukhona. Unjalo kana Jojo. Wesiba mntana nomntana ukuhle. Hey, sasithandana mfethu. Andiqonda uba uyayazi wena loo nto leyo. Andazi uba ubundimonela na wena namfethu na, kodwa ke mna namntana sasingamaphakade mfethu. Wena iphakade lam wena mfethu ukuhle, uyabona wena. Hey, wena mfethu. Unjalo banambesoma ke wena. Unjalo. Kwasoloko uxoka. Efundisa xoka nangoku. Akatshintshi ifeso. Hayi man, sijoko nje yam. Uyaqaphela mna nawe noMabheka noSpora. Uyaqaphela sasibancinci kukuhle thina. But ke uyabona ukuhle oyena muntu wayemthanda kakhulu yayindimi ngoba mna ndandimde nja yami. Uyaqaphela mos. Uyabona usisi wakho ukuhle wayithanda mna nja yami. Uyabona mna ndandimde kakhulu. Mbesoma. Masambe sombona. Masambe sombona. Ubani ngoku? Unyanyi ngoku. Hayibo. Kanti sithe ngabani kanti? Sinesibhanga lembesoma. Uvela ubenje kwena Jojo bra. Ekuse uPutathabo. Yo la bra le isinhlonda la bra ngosasakhula. Esinhlonda la bra le. Uvela ibaba iyasithelekisa ngoku ivela isithelekisa la bra nqoba asuka. Wasishiya uThabo Mbesoma 5 years ago. Ubhuti kaMavesta wasweleka. Kwangena uMavesta kwisikhundla sikabhuti wakhe. uMavesta ke wafaka uThabo. Washiya kanjalo ke. Hayibo, Jojo mfethu. Uthina ngokwapha kum. Songa lanyaka ndihamba ngawo. uPhuthabo wayesiya. Hayi ke Mbesoma, ndixela ukuxelela. Kuyo yonke lento babeyenza kwathi ukwenzeka uThabo noMavesta balwa ngesikhundla nangemali. Yabo, jiki uThabo seyafa. Njani? Lukhona unyawo lemfene kulento. Yo, sijongo zayam.
Yo, icacile mfethu uba lenhla engumavesta yiyo le yabulala uThabo mfethu. Yo, mfethu, cacile uba imali iyabulalisa mfethu. Yo, mfethu. Yo, Ayahambe sona. Yo. Ake sihambe bra, mandibonise ikazi. Yabo sike sime ngento zoThabo, uThabo asishadala. Kodwa sizokwenza ujinge. Aqalele. Mavest.